Жаңа белесті бағындыруға бір қадам қалды. Қазақстандық теннисші Елена Рыбакина Australian Open 2023 жарысының финалына шықты. Мельбурнда өтіп жатқан жарыстың жартылай финалында отандасымыздың қарсыласы Беларусь спортшысы Виктория Азаренко болды. 1 сағат 42 минутқа созылған ойында Елена 7-6 және 6-3 есебімен 2 сетте жеңіске жетті. Бұл доданың даңқы үлкен дулға санатындағы жарыспен теңеседі. Айта кетейік, Елена Рыбакина Australian Open жарысының финалына шыққан тұңғыш қазақстандық теннисші. Осыған дейін Рыбакина Уимблдон жарысында топ жарды.